Hai Brody, beli apaan tuh? Ini ada obat batuk saset. Hah, oh iya bener, mau dijual? Shh, ini enak, mau ikut? Halo sahabat Bepom, ketemu lagi di TGIF. Kalian tahu kan begitu banyaknya penyalahgunaan obat di Indonesia. Salah satunya adalah penggunaan obat dengan tujuan bukan untuk kesehatan, namun secara sengaja digunakan tanpa mengikuti aturan dan dosis sesuai ketentuan. Setelah dulu itu sempat ngetren dengan kebiasaan menghirup uap lem iPhone atau istilahnya tuh ngelem. Kini generasi muda beralih mengkonsumsi obat batuk saset, bahkan saking kreatifnya mengkonsumsi obat batuk saset dicampur minuman berenergi. Kandungan dextromethorphan yang ada di dalam sirup obat batuk itu memiliki efek halusinasi dan menyebabkan tidak sadarkan diri jika dikonsumsi berlebihan. Kalian tahu nggak dampak penyalahgunaan obat yang digunakan secara terus-menerus atau yang melebihi takaran itu dapat mengakibatkan kecanduan. Kecanduan inilah yang menyebabkan gangguan fisik dan psikologis karena terjadinya kerusakan pada sistem syaraf pusat atau SSP dan organ-organ tubuh seperti jantung, paru-paru, hati, dan ginjal. Nah, peran serta sahabat Bepom sangat diharapkan dalam kasus menyelesaikan masalah penyalahgunaan obat ini, dimulai dari diri kita sendiri dan orang terdekat kita dengan menggunakan obat secara ketentuan. Awasi juga lingkungan dan generasi muda di sekitar kita ya. Kalau bukan kita, siapa lagi? Dan bukan kata orang, pastikan kata Bepom. Apakah kalian pernah melihat penyalahgunaan obat seperti ini? Komen di bawah ya. Sampai bertemu di TGIF selanjutnya. Bye.